Gracias. Para el aterrizaje verifique que el cinturón de seguridad esté abrochado y ajustado, el espaldar de su asiento en posición vertical, la persiana de la ventana completamente abierta, el equipaje de mano y mesa individual estén asegurados. Recuerden que sus equipos electrónicos deben estar en modo avión, aquellos que no incorporen esta función deben estar apagados. For landing, make sure your seatbelt is fastened and adjusted. The seatbelt in upright position, with your window shades open. Carry your bags and tray table stopped. Remember that all electronic devices must be in airplane mode. If not equipped with this option, please turn off. Madre. Y Marcos, Marcos ya no le quiere más, pero estamos hablando de bueno, mi amor, y hace todo lo que quiere. ¿Cuántos lugares me tengo? No es bien. Yo creo que da el partido de aquí. Hasta el plan de los ¿eh?
También no se va lejos. Pero no vamos a dar la vuelta. Tomar la decisión. Ahora vamos a tirar a la derecha. Vamos a dar la vuelta. Pasamos todo. En la pista de aterrizaje por el lado. Entonces el avión se da la vuelta y va a andar. Es la que sigue bajando. ¿Te gusta el descenso? Sí, vamos a ir al otro igual. De muy atrás. Desciende todo. Vimos las cubetas. Nuestro móvil. Nuestro móvil. Izquierda, no lo que tiene un recto toda la vuelta. ¿Sí te das cuenta? Sí. De diferentes tamaños no óptimos. Ya empezamos a aterrizar. Solo una hora de que estamos saliendo de la... ¿Dónde vale? No, la nube. Mucha nube. Como te pasa todo el tiempo, te da todo la nube.
No sabemos cuánta gente había resultado esperando. ¿Tú te viste tal como? No, hasta cierto punto. Así Rocío ya está como un minuto nomás me leí. Ya. Estamos en Bogotá y a la hora que les prometimos, por seguridad, esperen sentados y con el cinturón de seguridad abrochado. No se apresuren a abrir los compartimientos hasta que el avión se haya detenido completamente, la señal del cinturón se haya apagado y la zona sea llamada para desembarcar. Nuestro equipo en el aeropuerto lo asistirá en todo lo que necesiten. Antes de irse, revisan que lleven todos sus objetos personales. Ya pueden utilizar su celular. Para nosotros ha sido un placer tenerlos a bordo. Esperamos verlos muy pronto. Gracias por volar con Avianca. We are already in Bogotá. Please remain seated with your seatbelt fastened. It's for your safety. Do not rush to open the overhead compartment until the plane has come to a complete stop. The seatbelt sign has been turned off and your area has been closed. Our team at the airport is ready to help you with anything you need. Before leaving, make sure none of your personal belongings are left in the plane. You can turn on your cell phones now. It has been a pleasure for us to serve you today. We look forward to see you on board soon. Thank you for flying with Avianca. Aquí yo tengo 4. Ahora sí. Viene viaje.